السلام عليكم. اليوم في الفيديو غادي نشوفوا الديبول الكتريك. دونك بالنسبه للديبول الكتريك غادي نشوفوا لو مومون ديبولار، دونك لا فورس ابليكي au dipôle. نشوفوا لو مومون de force, le moment de force, le moment de couple de force appliqué au dipôle. نشوفوا le travail de couple de force aussi. نشوفوا l'énergie potentielle. donc le dipôle électrique شنو هو؟ donc le dipôle électrique فاش يكون عندنا deux charges de même amplitude mais de signes opposés. donc يكون عندنا واحد لا charge positive عندها واحد l'amplitude Q، واحد لا charge négative عندها واحد l'amplitude -Q. c'est par rapport à une distance d qui تكون très petit. donc هاد l'ensemble كامل كنسميو une dipôle électrique. dipôle c'est-à-dire عندنا جوج ديال les pôles. donc باش نتكلموا على une dipôle électrique il faut يعني ضروري خاصنا نتكلموا على le moment dipolaire. donc le moment dipolaire هو الرمز ديالو هو P اللي كيساوي Q l'amplitude ديال la charge Q, c'est-à-dire l'amplitude positive module ديال la charge Q fois la distance sépare les deux charges. donc toujours le moment dipolaire كيكون غادي من la charge négative la charge positive. هذا هو المنحى ديال لو مومون ديبولار. على عكس الشيمي كيكون لو مومون ديبولار غادي من لا شارج بوزيتيف لا شارج نيجاتيف. دونك الموديول ديال المومون ديبولار كيساوي كيو فوا دي. فوالا دونك دابا غنحطو هاد المومون ديبولار ديالنا نحطو فواحد لو شون الكتريك، ولكن نحطوه كوم سا، نحطوه اوريزونتالمون. donc حطينا في واحد لو شون الكتريك اوريزونتالمون. donc la charge positive غادي تحس واحد لا فورس dans le même sens que E. علاش dans le même sens que E؟ parce que كنعرفو ان لا فورس كتساوي Q fois E. donc اللي كانت عندنا Q positif donc F و E عندهم le même sens. و la charge négative غتحس واحد لا فورس dans le sens opposé de E, c'est-à-dire dans ce sens, parce que Q négatif, donc F ou E a une sens opposé. donc كيف كتلاحظوا ان les deux forces نسميها F1 ou F2 عندهم le même amplitude mais de signes opposés, c'est-à-dire la force totale appliquée au dipôle غتكون صفر. la force totale appliquée au dipôle غتكون صفر. voilà donc d'abord غادي نشدو لو ديبول الكتريك، غادي نشدو لي ديبول الكتريك غنحطوه في واحد لو شون الكتريك E، ولكن ما نحطوش هوريزونتالمون، نحطوه avec une angle θ avec l'axe EX. donc نحطوه comme ça avec un angle θ avec l'axe EX. donc la distance entre la charge positive et la charge négative كتساوي T. donc la charge positive غتحس واحد la force dans le même sens que E. la charge négative غتحس واحد la force dans le sens opposé que E. donc دابا حنا شنو بغينا le moment total, le moment de force. كيف كتعرفوا ان le moment de force c'est un vecteur اللي كيساوي مثلا dans un point O اللي كيساوي OM فيكتوريال F، بحيث ان O هي فين باغي نحسبو لو مومون دو فورس، M هي لو بوين دابليكاسيون ديال لا فورس، و F هي لا فورس ديالنا. دابا هنا عندنا دو فورس، دونك نحسبو لو مومون دو كوبل. دونك لو مومون توتال هو لو مومون ابليكي بار لا فورس F1 sur cette centre. هنا حنا باغي نحسبو لو مومون في هاد لو بوين في لو سونتر ديال لو مومون ديبولار، في لو سونتر ديال ديبول. هو le moment créé par la force F1 plus le moment créé par la force F2، parce que حنا درنا هذا هو لو سونس بوزيتيف ديال الدوران. donc la force F1 كدينا في نفس لو سونس بوزيتيف، و la force F2 حتى هي كدينا في لو سونس بوزيتيف. donc علاش درنا M1 plus M2. donc le moment total كيساوي شنو؟ كيساوي donc هي la force، donc هي la force ديالنا اللي F1 و F2 راهم متساويين، عندهم لو ميم امبليتود، فقط لو سونس هو اللي مختلف، فوا لو بلو كور ديستونس من نقطة ديال ابليكاسيون ديال لا فورس حتى لو سونتر. دونك ماشي هادي هي لو بلو كور ديستونس، كنطولو شوية لا فورس، هادي هي لو بلو كور ديستونس،
هي هذه. دونك هاد لا ديستانس من هنا لهنا شنو كتساوي دي سور دو. دونك المنتصف ديال في المنطقة هاد لا ديستانس هادي هي دي سور دو. دونك وهادي هي تاتا. دونك دينا هاد لا ديستانس راه هي هادي. دونك هاد لا ديستانس شنو كتساوي دي سور دو سينوس تاتا. ولا يمكن تابليكي هاد لا تيوريم. دونك كناخدو الموديول. دونك الموديول كنحيدو الفيكتور كتبقى لنا الموديول ديال او ام فيكتوريال اف. دونك هي او ام فوا اف فوا سينوس تاتا. هذا هو التعريف ديال فيكتوريال. دونك او ام في هاد الحالة شناهي هي دي سور دو لا فورس ديالنا هي اف و فوا سينوس تاتا. تخرج لك العلاقة هادي. نفس الشيء بالنسبة لفورس اف دو عطينا اف فوا دي سور دو فوا سينوس تاتا. دونك لو مومون توتال كريي او ديبول هو اف فوا دي سينوس تاتا. دونك كيف تلاحظوا ان فاش تكون عندنا تيتا est égal à 0 كيكون عندنا لو مومون توتال كريي بار لي دو فورس كيكون نول. وفاش تكون عندنا تيتا est égal à pi sur 2 كيكون عندنا لو مومون توتال كيكون ماكسيمال. c'est-à-dire sinus θ la valeur maximale de sinus θ est égal à 1. دونك لو مومون دونك لا فورس غادي نعاودوها ديما حنا في هاد لوكا كنحاولوا اننا نكتبوا لي زيكسبرسيون فينال بالدلاله ديال لو مومون دي بولار اللي كيساوي كيو فوا او. دونك لا فورس توتال ديالنا هي كيو فوا او دي سينوس تيتا. كيف قلت لكم ان كيو فوا دي هو لو مومون دي بولار. دونك لو مومون توتال كريي او دي بول كيساوي le champ électrique, le moment dipolaire, sinus l'angle entre le moment dipolaire et l'axe OX. Donc يمكن نكتبوها على la forme vectorielle. دونك لقينا ان لا فورم ديالو يعني لو موديول ديال لو مومون ديبولار كيساوي بي فوا او سينوس تيتا. كيف كتلاحظوا ان هذا هو الموديول ديال واحد لو برودوي فيكتوريال. دونك يعني لو مومون توتال بطبيعه الحال سي ان فيكتور اللي كيساوي بي فيكتوريال او. لا بغينا نديرو الموديول ديال هذا راه هي بي فوا او فوا سينوس لونغل اونتر بي و او. فوالا. Donc, calculer le moment total. D'abord, on va calculer le travail nécessaire pour faire tourner le moment dipolaire d'un angle θ1 حتى لواحد l'angle θ2. Donc, en général, le travail qui fait la force fois la distance. Donc, يمكن نديرو هنايا الاتجاهات la force pour la distance. Donc بالنسبة فاش تكون عندنا un mouvement de rotation. Donc كنديرو l'équivalent ديال la force. كنا aussi نديرو des vecteurs. تنديرو l'équivalent ديال la force. L'équivalent ديال la force في le mouvement de rotation هو le moment ديال la force. و l'équivalent ديال la distance هي l'angle في المومون دو روتاسيون. دونك حنايا كناخدو واحد المومون واحد ليليمون دو ترافاي دي دبليو كيساوي ام لو مومون ديال لا فورس لي دو فورس بطبيعة الحال لو مومون دو كوبل اف 1 اف 2 فوا دي تيتا. دونك تناخدو دونك لو مومون لقينا ان لو مومون كيساوي بي فوا او فوا سينوس تيتا. ولكن فاش غادي نديرو هاد لو مومون دابا لونغل ديال هاد لو ديبول هي 90 درجة. وفاش غادي نديرو فواحد لو شون الكتريك هاد لونغل غتبقى تنقص. دونك باش يعني نبين ان لونغل راه كتنقص كنديرو واحد لو مو هنايا قدام ليكسبرسيون ديال لو مومون توتال. فوالا. دونك لو ترافاي دونك غادي ندير لو ترافاي. دونك دبليو كندير انتيغرال هنا والانتيغرال هنا وكنخرج لي كونستون. دونك الانتيغرال مع هدا كيولي دبليو. الانتيغرال مع هذا كنعوض لو مومون توتال بلا اكسبرسيون. دونك دبليو est égal à moins PE parce que ce sont des constants ne dépendent pas de θ كيبقى لنا غير من θ1 θ2 sinus θ fois d θ. دونك يعني الدالة الأصلية ديال sinus θ شناهي هي moins cosinus θ. دونك لو moins كنخرجو مع المون كيولي بلوس P fois E بحيث أن P هو le moment dipolaire هو le champ électrique. Le module de moment dipolaire c'est le module du champ électrique. Donc cosinus θ2 moins cosinus θ1. Donc هذه هي l'expression ديال le travail pour tourner une dipole d'un angle θ1 à un angle θ2.
Donc le travail est égal à le moment dipolaire, les Q fois E, Q fois D, fois E, fois cosinus θ 2, moins P fois E, fois cosinus θ 1. غير نشرنا PE على الكوسينوس. Donc كيف كنعرفوا أن le travail entre deux points 1 et 2 كيساوي ناقص delta EP ناقص le changement de l'énergie potentielle وكذلك le travail entre deux points كيساوي le changement de l'énergie cinétique. Donc هنايا عندنا ناقص le changement de l'énergie potentielle parce que كنعتبروا أن la force électrique c'est une force conservative, c'est-à-dire le changement de l'énergie mécanique est égal à 0. وكيف كنعرفوا أن le changement de l'énergie mécanique هو le changement de l'énergie potentielle plus le changement de l'énergie cinétique, c'est-à-dire le changement de l'énergie cinétique est égal à moins le changement de l'énergie potentielle, c'est-à-dire le travail est égal à moins le changement de l'énergie potentielle. Voilà, donc نكتبوا donc نشرو هاد ناقص تعطينا ناقص EP2 plus EP1. donc EP2 هي l'équivalent ديال هاد لو تيرم هذا. donc EP2 كتساوي ناقص PE كوسينوس θ 2. donc يمكن en général نكتبوا أن EP est égal في أي angle θ كيساوي ناقص PE cosinus θ في أي angle. l'énergie potentielle يمكن نحسبها بهذه الطريقة هذه. l'énergie potentielle يمكن نحسبها بهذه l'expression هذه. بسم الله. غادي نخدمو واحد ليكزارسيس سي اون ابليكاسيون ديال دي فورمول اللي لقينا في البارتي الاولى ديال هاد الفيديو هذا. دونك اون دي بول électrique a une quantité de charge plus ou moins, c'est-à-dire la charge positive عندها 3.2 في 10 أس ناقص 19 كولون و la charge négative عندها وناقص 3.2 في 10 أس 19 كولون. est séparé par une distance est égale à 0.25 mètres. donc la distance entre les deux dipôles est égale à 0.25. donc هاد dipôle هذا est placé dans un champ électrique. E est égal à 4 في 10 أس نيوتن par coulomb. donc la première question on va calculer l'amplitude et la direction de le moment dipolaire. donc l'amplitude ديال le moment dipolaire كيف قلت لكم هو le module de la charge Q fois la distance entre les deux charges positives et négatives. donc le module de la charge Q شنو تيساوي يساوي 3.2 في 10 أس ناقص 19. نضربوها في la distance entre les deux charges positives et négatives اللي كتساوي 0.25 متر. donc عطينا هي 8 في 10 أس ناقص 29 كولون متر. donc l'unité ديال le moment dipolaire هي الكولون متر. donc la direction ديال le moment dipolaire كيف قلت لكم من la charge négative la charge positif. Voilà, donc la deuxième question, calculer la force, donc calculer la force appliquée à chaque charge et la force totale. donc on a la force appliquée, donc la force expression totale qui dit un vecteur qui تساوي Q fois E. voilà, donc la force appliquée à la charge positive qui تساوي donc Q اللي هي 3.2 في 10 أس ناقص 19 كولون نضربها في اللي هي 4 في 10 أس 6 نيوتن بار كولون غتعطيني هي 1.28 في 10 أس ناقص 2 نيوتن. و اف موان هي ناقص باسكو ناكو نيجاتيف دونك ناقص 1.28 في 10 أس ناقص 2 نيوتن. دونك فاش كان لا فورس توتال ابليكي او ديبول كتساوي اف بلس اف موان اللي كتساوي 0. دونك هي بالحقيقة راه خصنا ندير هنا فيكتور فهمتي. المهم la force les deux forces, donc la force appliquée à la charge positive ou négative donc تيكون عندهم le même amplitude و تيكون عندهم des directions opposées. donc là درنا la somme ديالهم عطينا 0. هادشي اللي بغيتكم تعرفوا.
Voilà, donc calculer l'énergie potentielle dans un angle 90 درجة و 30 درجة. donc كيف شفنا في الفيديو في البارتي الاولى ديال الفيديو ان l'énergie potentielle كتساوي ناقص le moment dipolaire fois le champ électrique fois cosinus ديال l'angle اللي باغيين حنا فيها نحسبو l'énergie potentielle. donc في هذا لو كا عندنا 90 درجة والكوسينوس ديال 90 درجة كيساوي 0. donc l'énergie potentielle dans le cas où θ est égal à 90 درجة est égal à 0. donc l'énergie potentielle dans le cas de θ est égal à 30. donc نفس الشيء moins P هو le moment dipolaire, E هو le champ électrique, cosinus ديال l'angle entre l'axe OX et le dipôle. donc le moment dipolaire كيساوي 8 في 10 دونك ناقص 8 في 10 أس ناقص 29. دونك دائما انكم حاولوا انكم يكونوا لي زونيتي دون لي زونيتي انترناسيونال. دونك في هذا لو كان لو مومون ديبولار هو كولومتر، لو شون هو 4 fois 10 à la puissance 6 نيوتن بار كولون و لونغل كوسينيس ديال 30. دونك ما تنساوش ان الكالكولاتريس في مود دوغري باسكو درنا كوسينوس ديال 30. دونك عطيني لينيرجي بوتونسيال دون لو كا ديال تيتا اي تيغال 30 درجة كتساوي ناقص 2.771 في 10 أس ناقص 22 جول مساوس لونيتي. donc d'abord غنشوفو لو travail pour donc le travail nécessaire pour tourner le dipôle de 90 درجة 30 درجة. donc كيف شفنا l'expression ديال le travail كيساوي le moment dipolaire fois le champ électrique cosinus ديال θ 2 من θ 1 θ 2 فلو كا θ 1 هي 90 درجة و θ 2 هي 30 درجة. donc PE le moment dipolaire fois le champ électrique fois le cosinus ديال θ 2 moins cosinus ديال θ 1 cosinus ديال θ 2 هي 30 ناقص cosinus ديال 90. donc cosinus ديال 90 كيساوي 0 donc كتبقى لنا غير P fois E fois cosinus ديال 30 اللي ديجا حسبناها غير لو سين موان لا تحيي. donc W le travail pour tourner le dipôle de 90 درجة ل 30 درجة كيساوي 2.771 في 10 أس ناقص 22 جول. donc هاد l'expression نفس هاد l'expression غير لو موان. voilà. donc la dernière question هو calculer l'amplitude de moment de force totale de la force ou de moment de couple de force, c'est-à-dire la force appliquée à la charge positive ou la force appliquée à la charge négative. C'est le couple de force vu qu'on a de même amplitude mais de sens opposé. donc il faut qu'on ait le moment total de la force le moment total de couple de force F plus F moins qui s'appelle puis le moment dipolaire fois le champ électrique fois sinus de l'angle entre l'axe OX et le dipôle. donc dans le cas de sinus de 90 درجة donc sinus de 90 درجة est égal à 1, c'est-à-dire في le cas que le moment de couple de force يكون maximal. donc يساوي 8 في 10 أس ناقص 29 كيلومتر اللي هو le moment dipolaire fois 4 في 10 أس 6 نيوتن بار كولون اللي هي le champ électrique. donc le moment total de couple de force à l'angle est égal à 90 درجة كيساوي 3.2 في 10 أس ناقص 22 نيوتن فوا متر. donc متنساوش كذلك l'unité نيوتن فوا متر. donc هاد l'exercice c'est juste une application باش نتعودوا على يعني لي فورمول لقينا من البارتي الاولى ديال هذا الفيديو هي اللي مهمه.